Good afternoon, everyone. Welcome to the Foreign Correspondents Club of Japan. We're delighted that you could all be with us today. I'm Karen Severns. I'm the chair of the... I should have started this way. Sorry, I forgot that. I'm the chair of the film committee, and our interpreter today is Mihoko Imai. はい、皆さん、本日は外国特派員協会に、ご来場いただき誠にありがとうございます。私はキャレン・セバンスと申します。こちら FCCJ のフィルムコミュニティの委員長を務めております。通訳は今井美穂子が務めてまいります。And we are really thrilled today to, of course, welcome with us director Ryusuke Hamaguchi and actor Hitoshi Omika. They've just returned from Venice. はい、で今回は、濱口竜介監督、そして、本作の主演を務めていらっしゃいます、大美賀均さんをお招きしております。ベネツィアから、帰られたところで帰国されたところであります。And as you're all aware, over the weekend, Mr. Hamaguchi received the Silver Lion Grand Jury Prize for his new film Evil Does Not Exist at the 80th Venice International Film Festival. The film is a quietly powerful eco-fable that highlights the encroachment of capitalism in a rural area not far from Tokyo. はい、これは皆さんすでにお聞き及びのことと思いますけれども、本作悪は存在しない、は第80回、ベネチア国際映画祭にて、銀獅子賞審査員大賞を受賞しました。本作は東京からほど近い、とある地方にて資本主義がコミュニティを侵食していく様を描く静寂ながらも力強い偶話であります。And with this latest award, Mr. Hamaguchi became the first Japanese filmmaker since the legendary Akira Kurosawa to win prizes at the world's top 3 film festivals in Venice, Berlin, and Cannes, as well as an Oscar at the Academy Awards in the United States. Even more amazingly, Mr. Hamaguchi took only 3 years to achieve this feat, whereas it took 30 for Mr. Kurosawa. 今回、ベネツィア国際映画祭で受賞したことで、濱口監督は、黒澤明監督に次いで世界三大映画祭、つまりベネツィア、ベルリン、カンヌ映画祭での受賞かつアカデミー賞の受賞という快挙を成し遂げた初の監督となります。さらに、驚くべきことに、この快挙、黒澤監督の場合30年かかったわけですけれども、濱口監督はこれをわずか3年で成し遂げたということになります。So before we hear from Mr. Hamaguchi, I'd like to first say congratulations. はい、ということで受賞おめでとうございます。And introduce the producer of the film, Satoshi Takata.And he's going to bring with him something very special. はい、そして今回、会場の方にプロデューサーの高田聡さん、いらしていますけれども、一瞬ご登壇いただきましょう。So we will leave it sitting there so that you can all admire it. Now let me ask Mr. Hamaguchi to, I believe he has a statement from his collaborator Eiko Ishibashi, and first we'll begin with that statement from him, and then he'll comment on the award. はい、ということで、受賞のコメントを後ほど、監督からいただくとして、まず、本作のその音楽を手掛けていらっしゃる石橋英子さんからコメントをお預かりしておりますので、これを監督に読み上げていただくことにまずなります。But first, let's hear from Mr. Hamaguchi. はい、大丈夫ですか。はい、それでは監督からお願いします。はい、悪は存在しない監督を務めました濱口竜介です。この度は本当に、お暑い中お集まりいただきありがとうございます。そのベネチアでお見かけした顔もあるので本当にお互いお疲れ様ですというふうに
申し上げたいと思います。So, ladies and gentlemen, thank you very much for joining us this afternoon. And I am once again the filmmaker of Evil Does Not Exist. I appreciate all of you coming this evening. There are a few familiar faces that I think I've met back in Venice, and I thank you very much for coming again. はい、今、カレンさんからお伝えをいただきましたように、まず石橋英子さん、石橋英子さん、本作で音楽を担当されているんですが、共同企画者でもあります石橋英子さんから、コメントをいただいておりますので、それをまず紹介したいと思います。So I have a few comments that Miss Eiko Ishibashi, who did the music for this film, has offered. So I would like to read what she has written. She was not only just the music, not only did she do the music, but she was a co-collaborator in embarking upon this project with me. はい、では、読み上げます。この度は悪は存在しないが本当に素晴らしい賞をいただき、驚きと喜びの気持ちでいっぱいです。I am filled with so much surprise and joy to hear that this film, Evil Does Not Exist, has won these wonderful prizes and awards. 私がライブ用の映像を濱口さんにお願いしたことから始まった企画ではありましたが、濱口さんやキャストやスタッフの皆様、ロケ地などで協力してくださった皆様のご尽力で、このような素晴らしい映画になったこと、またそこに至るまでのプロセス自体がすでに私にとってかけがえのない宝物のようでした。This project started when I asked Mr. Hamaguchi to create visual material for a live performance, a live music performance that I was to do. But thanks to the efforts of Mr. Hamaguchi, the cast and crew, and everybody who helped on location, it became such a wonderful film. The entire process itself has become an experience to treasure for me. すでに各映画祭などで賞賛を得て話題になっていた濱口さんが、まるで何も起きなかったかのように何もないところから新しいことにチャレンジされるということは並大抵のことではなかったと想像します。そして全くどうなるのかわからない企画に協力してくださったプロデューサーの高田さん、キャストやスタッフの皆様の努力も決して尋常ではなかったと思っております。I can imagine what an ordeal it must have been for Mr. Hamaguchi to embark upon something completely new after having garnered such attention and having received countless accolades at film festivals and award ceremonies. I must also extend my appreciation to our producer, Mr. Takada, the cast, and the crew for coming together for a project having no idea what the outcome might be. I imagine what effort it must have taken to commit to this project. 今年の冬にロケハンをしていた濱口さん、主演の大美賀さん、カメラマンの北川さんと鍋をつついたことが昨日のことのようです。It seems like only yesterday that I was on location with my director, Mr. Hamaguchi, the lead actor, Mr. Omika, and the cameraman, Mr. Kitagawa, and we were all enjoying potluck together on the location in winter. 賞をいただいたということは、今まで以上に地道に仕事をしろと言われていることなのだなと感じており、その先にまた素晴らしい出会いやチャレンジが待ち受けているのだと信じていますし、この映画がもたらした体験は、まさに心からそのように信じることができるような体験でした。音楽家として新しい試みへ踏み出す力をくださいました。I take this award as a sign that I must work even more diligently than before, and I believe that this will lead me to further encounters and challenges ahead.The experience I've gained through this film has given me such a sense and has offered me a sense of conviction as a musician to march forward. 演奏で参加してくださったジム・オルークさん、山本達久さん、ミオさん、内田キリンさんにも感謝いたします。ありがとうございました。石橋英子。And I would also like to extend my heartfelt appreciation to Jim O'Rourke, Mr. Tatsuhisa Yamamoto,Mio and Ms. Kirin Uchida for their participation in the performance of the music for this film. Thank you very much. 今石橋さんからのコメントを読み上げましたけれども、ほとんど付け加えることがないぐらい、もう私も全く同じような気持ちでいます。本当に素晴らしい賞をいただいて、そのことで作品の形はもちろん変わらないわけですけれども、自分たちが地道に、何もないところから始めたような企画というものが認めていただき、そしてこれからも地道にやっていきなさいというふうに背中を押されたような気持ちでおります。
So that was comments offered by Ms. Eiko Ishibashi, and I have nothing much to add to these comments as I harbor and share the same sentiments with her. I am very appreciative that this film has received such wonderful praise and appreciation. And I also take it, as Ms. Ishibashi has commented, I also take it as a message to march forward with a sense of resolve and work diligently, continue to work diligently as a filmmaker. I am very thankful that a film such as this one, which began from really nothing, I'm thankful to the fact that it has received such high appraisal. で石橋さんの、いただいたメッセージの中で十分に感謝されていない方が一人いらっしゃいます。それは、石橋英子さん、ご自身です。石橋さんの、発案から始まった企画ということもありますが、何よりも石橋さん自身の音楽が、作ってくださった音楽、もしくはずっと石橋さんが続けていた、音楽活動っていうものが、自分自身にとっても、導き手になってくれたような気がします。自分が今まで体験したことがないような映画作りというのができたような気がしています。One person that Ms. Ishibashi does not extend her appreciation to, and to whom appreciation is worthy, is herself, Ms. Ishibashi herself, I think. This project really started from an idea that she had, and it was, I found her music that she created for this film, and also the career that she had paved as a musician throughout all these years. These have taught me and have guided me in a completely new type of filmmaking, a type of filmmaking that I had not experienced before. So for that, I am very thankful. でその不確かな、旅のようなものに付き合ってくれた方たちにも、感謝をやはりここで申し上げたいと思います。特にここにいらっしゃる、大美香さん主演でもありますけれども、最初はスタッフとして、参加をしていただく予定でしたが、主演となりまして、見事に役目を果たしてくれました。他のキャストの皆様、そして、カメラマンですと北川義雄さんは、一番最初から付き合ってくださいましたし、他の、スタッフの方たちも本当に献身的に、仕事をしてくださいました。この場で改めてお礼を申し上げたいと思います。I would also like to extend my appreciation to all the cast and crew who had joined me on this journey without, again, knowing much about what the outcome would really be like. I would also like to extend my appreciation to my fellow collaborator here, Mr. Omika, who was originally joined the project as a member of the crew, but we ultimately decided to have him, or to cast him as the star of the film. I'm thankful to him as well as the other cast members, and especially my cameraman, Mr. Yoshiu Kitagawa, and all of the other cast and crew who have really put their heart and soul into this film and have contributed a lot. そして石橋さんのコメントにもありましたが、実際に撮影をした、地域で、協力をしてくださった皆様、取材に協力してくださった方々、ボランティアとして参加してくださった方々、エキストラとして参加してくださった方々にも、お礼を申し上げます。本当にありがとうございました。皆さんのご協力なくしては、完成しない作品でしたし、このような評価もなかったと思います。I must also extend my appreciation to all of the residents of the local community where we shot the film for their collaboration in our research and in the shoot, and the many volunteers who also contributed to the film in the local region. Without their help, without their contribution, I don't think I would have been able to complete this film, and without their help, we would not have received the praise that we have received. 最後に、この映画を見つけて、このように評価をしてくださったベネチア国際映画祭と、審査員の方々にも、お礼を申し上げます。本当にありがとうございました。And I would also finally like to extend my appreciation to the jury members of the Venice International Film Festival for providing us with this award. Thank you very much. Now we'd like to hear from Mr. Omika about his experience being a crew member and suddenly becoming the star of an award-winning film. はい、それでは大美香さんにお伺いします。先ほど監督もおっしゃられていましたが、当初はスタッフとして参加する予定が、急に主演ということになったわけですけれども、これについてお話しいただけますでしょうか。はい。
そうですね、最初は一緒にシナハンしていく時に僕はドライバーで参加していたんですけれども、その流れというか、で、自分が出るということになって、で出る側の経験はほとんどなかったんですけれども、それが可能になったのは、参加してくれたスタッフの皆さんとか、一緒にカメラの前にいたキャストの方と、現地ですごく協力してくれた皆さんの作り上げた環境が、初めてでもできた要因というか、その方たちが作った環境によって、できたことだと思っております。この場を借りて感謝したいと思います。ありがとうございました。So, as my director had just mentioned, I was originally part of this project as a crew member. I was one of the drivers, or a driver, as we were location hunting for places to shoot the film. But it just so happened that they decided that I was going to be the lead or the protagonist of the film. I have not had that much experience appearing in front of the camera, but I think this was made possible because of the wonderful environment that all of the staff or all of the cast and the crew created for all of us on set or on location. Without their help, I don't think this would have been possible. So I would like to take this opportunity to extend my heartfelt appreciation to them. それと、そうですね、これはこの現場にも参加していた録音で参加していた松野泉さんがクランクアップした時に言っていたんですけど、この現場は稀にあるご褒美みたいな現場だったって言っていて、本当に僕もそう思ったし、準備撮影とすごく楽しかったです。ありがとうございます。And also our sound recorder, Mr. 男性です。Mixer. Excuse me, our sound mixer, Mr. Izumi Matsuno, had also mentioned the fact that this was kind of a treat to this whole process of making this film, and that he was very thankful to all the preparation that went into the production. ベネチアでは、石橋英子さんとなんかご飯を食べたり街を歩いたりしたんですけど、それもめちゃめちゃ楽しかったです。Back in Venice, I was able to enjoy going out to meals and walking along the streets in Venice with Eiko Ishibashi, and that was a lot of fun as well. 以上です。That's all from me. Thank you very much. All right. There are so many of you here. I know you all have questions. So please raise your hand, and then when you're called, come to one of the microphones on either side. Who would like to start? Yes. はい、それでは Q&A に移りたいと思います。ご質問のある方、マイクまでお願いいたします。